Tangkhulli pamda khaleiya eishiya surrounding. Oh, hithāda pukhipāshina nemchangli rālaga rākapta ithum kaikhava yamngarok haira ko, akhon sāda leira nathumla. Chi, hithāda leida khalei ko, iramwui situation. Kachāng khani kahaira ko, ina mamangli chāra tālaga nathumli ngachonmilu, ngachonmilu da hāngda khalei chi. Nathumna ngasan kasā thāda khui. Ajava hithāda rāshokda leima. Kathānabing, ringphālu yo nathum. Ringphālu nathum. Praja ithumna kharing hi nathumwui vang maninglāsa. Ithumna kachot atam tharan kathāna nathumna mayangsangkhami, mayangsangmiranglanga. Ramnao, naoshinao, khararnaobing, chap ngachālaga, khananglaga, ngathumngarokda, chāra tāda seihā sāda khaleiwui kakhanang kachot ning manghailaga zatda khalei. Nathum matheimimaya. Nathum chiwui morei phungra ko kathānabing. Masoida nathum morei phungra ko. Nathumli makahāng maningma ko. Kachāng khani hāngrāshungai ko. Nathumna matheimima. Hi eina ya. Kala kashi mashokla ina. Kala kashi masamphangda. Kala kashi mashokla ina hiwui eina makārkahai chi kathāna nathumbingli yanglu. Ina khi sāra khala chi nathum.